Джызӕлы ГРП поселокы цӕрджытӕ хъаст кӕнынц, дон сӕм къуылымпытимӕ кӕй цӕуы, уый тыххӕй. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй хъӕуы иннӕ уынгты хӕтӕлтӕ раивтой, зӕрӕдтӕ та доны ног тых нӕ уромынц. Хъӕуы уынгтӕ донӕй байдзаг вӕййынц ӕмӕ хӕтӕлтӕ цӕрджытӕн сӕхи тыхтӕй ӕмпъузын ӕмпъузынмӕ фӕвӕййынц. Сӕ хъаст бахастой администрацимӕ ӕмӕ профилон куыстуатмӕ, фӕлӕ сын бӕлвырд дзуапп нӕ радтой. Уавӕр йӕхи цӕстӕй фенынмӕ горӕтгӕрон районмӕ абалц кодта не сфӕлдыстадон къорд. Видите, вот она опять заполнилась водой. Это вот мы вчера вечером уже темнело, вот последний хомут. Вот в этой яме одной только три хомута висит. Ахӕм цъыф бынӕттӕ поселочы кӕртыты ӕмӕ уынгты фӕзынынц ӕрвылбон. Бынӕттон цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ Джызӕлы ивынц дондзӕуӕн системӕ. Поселок та проектмӕ хаст не рцыд. Адӕм куыд зӕгъынц, афтӕмӕй нӕдӕр хъӕуы, нӕдӕр районы бӕрны сты. Афтӕмӕй та поселочы хӕтӕлтыл фӕндзай азӕй фылдӕр цӕуы, ӕмӕ донӕн йӕ тыхӕй атонынц. Уӕлӕ ног трубамӕ куы баиу кодтой, еу куыддӕр байгом кодтой, уыцы ӕхсӕв уже мӕ сыхагӕн йӕ кӕрты срӕмыгъта. Мӕ ӕхсӕвыгон хой сӕхгӕдтам дон, ӕхсӕвыгон кусын байдыдтам, бампъызта ӕй, вроде банцади дыккӕгӕм бон та сӕумӕрайсомӕй ногӕй срӕмыгъта. Иунӕг еду кран уӕлӕмӕ сыхгӕнӕн ӕмӕ ӕнӕхъӕн поселок нӕ донӕй вӕййы. Ерызнон ӕнӕхъӕн бон уыдыстӕм нӕ донӕй. Уымӕн ӕмӕ иу ран бампъызтам, куыддӕр уый фегом кодтам, афтӕ тӕккӕ фарсмӕ стыдта. Мӕнӕ чи куыста, уыдонимӕ дӕр ныхас кодтам, кусджытимӕ, уыдон нӕ хицауадмӕ ӕрвыстой, сельсоветы дӕр уыдыстӕм, алкӕмӕн дӕр ӕмбарын кодтам, нӕй нӕ тынг напормӕ иугӕнӕн, цалынмӕ нӕ трубатӕ баивай, уӕдмӕ. Хӕтӕлтӕ куы атонынц, уӕд сӕ сцалцӕгӕн бахъӕуы иумӕйаг къраны ӕрӕхгӕнын. Ӕмӕ уӕд поселочы ӕппӕт цӕрджытӕ дӕр баззайынц ӕнӕдонӕй. Сӕ фарстаимӕ адӕм бацыдысты Архонкӕйы бӕрнон куыстуатмӕ. Фӕлӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕ курдиӕттӕм ӕргом ӕрдӕхт нӕ цӕуы. Бадзырдтон та йӕм, мӕ та мын загъта, главный инженер ам нӕй. Изӕры та бадзырдтон мӕ мын загъта, главный инженер загъта, поселок ГРП-йы курдиӕттӕ категорически ма исут. Куыстӕй ӕрцыдтӕн мӕ йӕ донмӕ баназ, йӕ дӕхимӕ ныхс, йӕ мацы скӕ. Архонкӕйы водоканалы куыд зӕгъынц, афтӕмӕй геологон поселочы цӕрджытӕ куыд абоненттӕ, афтӕ сты сӕ бӕрны. Фидарӕй зӕгъынц, адӕмы курдиаттӕм сӕ цӕст кӕй дарынц, уый. Фӕлӕ цӕрджытӕ сӕхи тыхтӕй цӕмӕн бахъӕуы фӕстиуджытӕ иуварс кӕнын, уый бӕрӕг нӕу. Водоканалы куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй республикӕйы цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарад артаг ӕмӕ энергетикӕйы министрадмӕ бацӕттӕ кодтой хъӕугӕ гӕххӕттытӕ, цӕмӕй поселочы дондзӕуӕн системӕ ивд ӕрцӕуа. Хӕтӕлтӕ куы рахай кӕной, уӕд куыстытӕ баххӕст кӕндзысты. На многих трубах построены палисадники, какие-то огороды, и жители не разрешают вскрывать трубы свои. Эти трубы раньше были посреди дороги, и у них был доступ. Сейчас в многих местах этого доступа нет. Это надо иметь в виду. Мы делаем все, чтобы сделать проект и заменить там трубы. И пусть они в любое время обращаются всегда, и мы всегда пойдем им навстречу. И идем всегда навстречу, и занимаемся им. Цалынмӕ Джызӕлы куыстытӕ кӕронмӕ не рхӕццӕ уой, уӕдмӕ доны ӕлхъывдад фӕкъаддӕр кӕныны фадат нӕ уыдзӕн. Проектмӕ гӕсгӕ сӕххӕст кӕндзысты дыууӕ азы дӕргъы. Джызӕлы бынӕттон администрацийы ныхӕстӕм гӕсгӕ поселок ныртӕккӕ никӕй бӕрны ис, цы организацимӕ хауди, уый хъуамӕ тагъд рӕстӕджы нымад ӕрцӕуа банкротыл. Ӕртӕккӕ уыцы фарста проектмӕ нӕ бахаудта. Иу хатт ма зӕм бацӕттӕ кодтам цыдӕр хъуыдытӕ, цӕмӕй райсомы бон цӕрджытӕ, мӕнӕ абон сын цы къуылымпыдзинӕдтӕй доны хӕтӕлтӕ кӕй тонынц, уый тыххӕй, цӕмӕй уыцы фарста лыггонд ӕрцӕуа. Ӕртӕккӕ уыцы доны хӕтӕлтӕ абон поселочы куы тоной, уӕд уый къуылымпыдзинад канд цӕрджытӕн нӕ хӕссы, фӕлӕ хъӕуӕн дӕр. Уӕхӕдӕг ӕмбарут, зымӕджы уынгты кӕлдзӕни дон, мӕнӕ Архонкӕйы куыстуатимӕ архайдзыстӕм, цӕмӕй уыцы фарстатӕ оперативон мадзалӕй лыггонд цӕуой. Поселочы цӕрджыты риссаг фарста хъуамӕ иуварс кӕной ацы азы кӕронмӕ. Уавӕр раивдзӕн ӕви нӕ, уымӕ мах дӕр нӕ цӕст дардзыстӕм. Хуасдзауты Алина, Александр Левченко, Кокойты Владимир, Ирыстоны хабӕрттӕ.